Se Akashvani Itanagar, tan ga dem rogam jaba. Ten lo folga lomnan, arso go nunuk talu runam galo mengkinang ma menjidu, mengken menjina se koi jirdo. Galu alolo Prime Minister Narendra Modi be Lok Sabha loke motion of thanks jidak lo policy of zero tolerance against corruption aba sigimne dinchiru be mento. Oka dudum sogo President Droupadi Murmu be joint sitting both house be duk dula government e Sabke Saath Sabke Vikas policy sigimne dinchiru be rira emla membekto. Union Public Service Commission 2024 loke prelims exam jiko loke result em announce tuku. Soke qualified ne candidate gadem ne main examination 2024 lagabe application form 1, DAF form 1 sigim fill up tokka emla mentu. Oka date submission oka instruction aban ruam commission ga website lok mengken jira emla membek jitatu. Dibang Valley District Administration Team em counties oka district loka Joint Action Plan, Child Drug Abuse, Illicit Trafficking em National Commission for Protection of Child Right ara loka erganam district loka agar garganam sigimne Dibang Valley District Administration alruba agaram gartu emla bulamne top 30 lo dalintu. Itanagar Capital Complex Deputy Commissioner Sweta Nagarkoti Mehta be ijiga aduna nyido kode onam sim kadukula aduna sibuk rachek inla ril donam sim kadukula Itanagar moko soka iya bulla di isbail lo dudune okka Modi lo dula didir rachek inkolo dudune ege bunna aduna moko lo inla kala dud kulaka emla mentu. Okka Itanagar moko sogo sokpol ge inene lonyinan alo lokke rilela. Sokpol ge arene lokenane donyi longo ko ba iskulem imma doba emla chin order em jilen lato. Okke badu bada blockage kune okke istis pa kumane light pa kuma ba don naru gada sigimne aga department gada ain ba kaji tajem rit kulaka emla DC bu mengaptu. Ijiga Arunachal Pradesh soka dune nyido kode onam lagabe ija state soka naru district lo indik kendrik side ko kakuma ba badu bada kakuma ba dune district loke endir kasam enla dodu. Lohit district loke district administration na district loke flood affected na majab endir kadir kuna nyidum chamngo gola anyi goba kagur taguram ritu. Upper Siang district loke Geying dolu loke bada oke Pasighat Yingkiong bada block na sigimne ija nyido kode oma ba tale anyi go alaba dagram lori aratolo mongam do berira emla mengken jitu. Tan gada mengken agmam dun Akashvani Itanagar loke tapadu. National Teacher Award 2024 lagabe eligible na teacher gadam ne online lo self nomination paper em inene pol ga chamnyi gola alokan nan loke jilenam sigimne sok pol ga arene lori gola longonan alo tolobe yobri lachin jilik dokobe mentu. Sogo teacher em chamngo gobe selection em rira sigimne stage aum gobe ritu rigala award em jira district, state oke national level lobe award em jira sigim award simne site polo September 4 ga longnan alo tolo President ga alak loke New Delhi loke Vigyan Bhavan lo jira emla membak jitu. 2024-25 loke National Means cum Merit Scholarship application em sopol ga August ga chamungola lokinane alo tolo submit toka emla mentu. Soke online registration em National Scholarship Portal loke motka emla mentu. Oke one time registration emne 2024-25 lagaba sige rira emla membak jitu. National Testing Agency loke pariksha jina oke pariksha em jitukula alma ba sogo manam rumnam agar gar tagla ridokuba empaka pan gabdam ne government student oke parents gadam aga manam manam suggestion em jidoba sokpol ga arne alokannan alo tolo committee lo jilik doba emla membaktu. Gali alolo East Siang district loke Balek dolu lo maro gali alolo ICAR Central Plantation Crops Research Institute Kerala, BKB Lower Dibang Valley oke Department of Agriculture, North Eastern Hill Region Joint Training and Demonstration aba em lodum getu. Lodum sogo sin sibo lese em 5000 gobe acham kanigola ango rikri nagadam jitu. Lodum sogo scientific cultivation, farmer technique, agriculture practice neru aba segem ne ritom katamang gai jaba rigetu. Lon alolo East Siang District lokes Mebo Sub Division lo MLA Oken Tayeng ok DC Tai Tagu, ADC Sibu Pasing bulla soke Sibuk Rachek inla nyido kode modir kunam gada segeng kago tago am ridula soko gamburas panchayat leader gadam ingga sidu kula Sigar, Borgali, Kangkul, Namsing, Mir, oke gadum moko gada segeng kago dula ambina mo dobai paniam gairu ba jigur kaguram jitu amla mengken jitu. Ka sirga galo mengken agma ega.